Assalamualaikum dulur. Dan es dulur. Lidah Wetan depan kantor, pas di kantor dulur. Saudara DM kita yang Lidah Kulon pun belum hujan dulur, masih gerimis. Ini lumayan besar dulur es saljunya. Ada sebesar ibu jari kurang. Ada yang kurang, ada yang lebih besar ini. Melotak suaranya dulur. Nah, tuh dulur. Nah, seperti ini dulur butirannya. Nah, ini dulur salju atau es batu ini. Tuh segini dulur.